Mo aspetto fino a sera e forse posterò Selfie mentre casco, che ne so, son gatto social network Io sono un influencer, mettere like Il meglio dell'internet, e in fondo tu lo sai Sette video, se un mio video guarderai, tu lo spammerai Forse un poco trash sarò, ma chi resisterà? E già IGTV, tanta roba è per me La Ferragni se me vedrà dirà Che gatto social network, ma che influencer Ecco del like Ferragni de lo va, sai Che tipo, ma non sarei mica quello dello spot miglior gatto? Andiamo bene, miscia te devi fare il profilo sai O cambio, o so guai Oggi tiktokerò Non me nego mai Me segui oppure no? Aggreghetesi voi Chissà dove me vedrai Arcine in tv O cortutù O cortutù O cortutù Ma non me perderai, vedrai Io bro, guardate quello ero azzi No scemo è meglio Che tante storie va, lego su aumenterà Non importa quello che fai Mille like ci aprò Gatti pazzi che cercherai E tra loro me troverai YouTube e te qua Faccia e buco de la Famo una foto che pubblicherai Ehi So un gatto social network Io so un influencer Quanto me dai Ferragni me lo va, sai Au Au Beh bastano le fuse e un bel miau Cocca